leisin dó agus ceanna leisin trí chuig catí dó hir is a chur leat is trí ben chetar hir dog na géad hat. Híon dó trí ceart cúig seo an nismas misí cúig. Híon dó trí ceart cúig cúig géine dag na sí ar chrán. Híon dó trí ceart cúig na háling go dó iad da bheith an. Tá clochmór os mo chód amach, cechaí a racham agad dí ma hach. A cédíon úsin in mo lúis ó fech sin palmór circalach, cé túidir é tá méid an clí ach measú céir de táhís faoi. Cúig? Lúda ham? Currum le cahar! Oh, whoa, tá méid an cean ó Waka Joe! Woohoo! Is mis a ham ag spríom an lamp? Is mis sé cahar is an seo tá méid. Mis a ham is an seo táma. A leis go lána bheith ag sprí ach níl chuig linn masú cá sí? Tá cuaig ar stray masú céin fá go hundúil bíonn siad seo gach lá. An bhfuil sí an seo, an bhfuil sí an sin. Cafarí a chortú go maiid sí linn. Céirdí an uim sin imach luis ó fech sin peil mór cearcolach. Céin túidir é tá méid an cuí ach masú céir de tá hís faoi. Cahar? Lúda ham? Corum le trí! Oh, whoa, tá méid an cean ó Waka Joe! Mis a ham ag spríom an lamp? Ham? Móta ham? Córam le? Go! Masú céirtá tarlú gham for mé níos mú an bhfuil sib lom? Smisha trí san seo tá Is méid. mi sé dózid seo tá mé. A leis go lála bheith ag sprí ach níl cúig linn masú cá sí. Ba misha cúg is gahar strí imriú clas a rum le brí. Scamal am mar sin an chuil níl webse ach a bheith mar frí. Ach céirdí an sin im a chlúis ó fic sin palmór circala cin túdar é tá méid an cuí ach masú céir de tá his faoi. Trí! Lúda ham? Cara bled dó! Oh, whoa, tá méid an cean ó Waka Joe! Mis a ham ag spríom an lamp? Dó! Móta ham? Carm le trí! Masú céir tá tarlú gham for mé níos mú an bhfuil sib lom? Is mi sé dózid seo tá mé. Is misha trí san seo tá méid A leis go lála bheith ag sprí ach níl cúig linn masú cá sí. Masú cá déanna hiad ar fád sí limhéin go bhfuil is agam nuair a an den ninní slúf an duine eile bhhaid is smú. A céirdín uim sin imime chlúis ó fech sin palmór circalach cin túidir é tá méid an chuí ach masú céir de tá hís faoi. Go! Lúda ham? Córam le? Ham? Oh, whoa, tá méid an cean ó Waka Joe! Mis a ham ó seama lamp? Trí? Móta ham? Coram le? Cahar! Masú céir atá ag torlú chum for mé níos mó an bhfuil sibh yum? Is mis a ham is an seo táma? Is mi sé cahar is an seo tá méid. A leis go lála bheith ag sprí ach níl chuig linn masú cá sí? Cúig ceart trí dó hain tá den cinnta sprí mar linn a níos tá cúig amsí angus cear an na fánachlam. A céirdí an sin im ó chlúis ó fic sin palmór circalach cén túidir é tá méid an cuí tá sam a níos cé tá hí faoi. Mis a ham ag sprí mar linn? Cahar? Móta ham? Currum le? Cúig! Masú céir tá tarlú gham for mé níos mú bhfuil sib lom? A leis go lála bheith ag sprí ach níl cúig linn masú cá sí? Is misha cúig is tána seo! Nach ítach go dó an lá seo! Híon dó trí ceart cúig nach ítach na chétí haar baras an spríúil an lá a seo le bheith mar chuig. Híon dó